Yehowa Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabaw gara ai chyeju gaw, mungga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa anga nga u ga law. Dai hpawt gaw, nga shara hta shaman ya hkrum u ga, ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Npawt chyum ga hpe hti na nngai, Ga Shagawp daw ba 3, kaji 33. Tara nlang ai ni a nta hpe Yehowa dagam kau nga ai, dinghpring ai ni a nga shara hpe shi shaman ya wu ai. Na la sai mungga gaw, an nau ni hkum grau shagu hpe ga shaga nga na sai. Yehowa Karai Kasang a shaman ya ai chyeju hpe n ra ai masha nga a ni? Ngu ai shaloi, shaman chyeju hpe n ra ai masha kadai mung n nga na re. Shaman ya hkrum ai hpe kadai mung ra ai hkrai re. Galaw ai magam amu shagu hta, nga ai shara shagu hta, jum tek dawdan ai lam shagu hta, du mat wa ai shara shagu hta, Karai Kasang e shaman ya ai hkrum na matu, kaning rai ra na rai ta? Ngu ai shaloi, dinghpring ai masha tai ra na re, ngu ai gaw, Karai mungga a mahtai nan rai nga ai. Mungga hta tsun da ai hte maren, tara nlang ai ni a nta hpe Yehowa dagam kau nga ai, nga ai. Lachyum gaw, tara n hkan ai ni, madat mara n nga ai ni a nta hpe Yehowa dagam kau nga ai, nga ai. Dagam kau hkrum ai rai jang, chyeju n nga mat sai, wunli n nga mat sai, myit ai hku byin wa na matu grai yak mat chye nga ai. Dai majaw, myit ai lam shagu hkrawn hkrawn byin lu na matu gaw, Yehowa e shaman ya hkrum ai masha rai ra ai. Shaman ya hkrum na matu, dinghpring ai masha rai ra ai. Shaloi gaw, dai dinghpring ai ni a nga shara hpe Yehowa shaman ya ai, nga ai. Dinghpring hkra gara hku galaw na rai ta? Roma daw ba 2 kaji 13 hta tsun ai. Dai jep ai tara hpe na yu ai majaw sha Karai Kasang a man e dinghpring lu ai n rai. Dai tara hkan galaw ai ni hpe mahtang gaw, dinghpring ai ngu na maru ai, nga ai. Shaloi jep ai tara hpe n shut hkra shatup ra sai. Jep ai tara hpe n shut hkra shatup lu a ni? Ngu ai shaloi, jep ai tara hpe tup hkra kadai n dang shatup nga ai. Roma daw ba 10 kaji 3 hta, jep ai tara hpe makam masham a htung tara hku nan hkan shakut ai Yuda masha ni nan, Karai Kasang a dinghpring ai kaw n dep lu ai, nga. Karai Kasang a dinghpring ai kaw dep lu hkra, gara hku galaw na, gara hku tai wa lu sa na ta? Masha shagu dinghpring wa lu na matu, Karai Kasang lajang da ai dinghpring wa lu na lam langai nga nga ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai hku na dinghpring wa lu na, Roma daw ba 10 kaji 4 hta shaleng da ai gaw, dinghpring ai kaw du lu mu ga, Hkristu gaw kamsham ai ni mahkra a matu mara jep ai tara a jahtum rai nga ai, nga ai. Lachyum gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai masha shagu, Hkristu a marang e Karai Kasang a dinghpring ai hpe dep ai masha tai lu ai ahkaw ahkang hkam la lu nga ai. Kamsham na sha ra, Yesu hpe kamsham jang lu ai lam re. Karai Kasang a man hta dinghpring ai masha tai sai nga jang gaw, na a nga shara hpe, anhte a nga shara hpe, Yehowa e shaman ya hkrum ai sut madu ni tai lu na saga ai. Dai majaw, anhte a nga shara shagu hta Yehowa e shaman ai hkrum u ga, Madu Yesu hpe myit du myit dik kamsham ai hte ring chying rawt jat ai ni atai nga ga law. Mungga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi gaw grau sung hkra jahpaw jahtoi ya nga u ga. Gawng lun ai myit masin ni hte Madu man de ngai sit shang wa, ngai shut ai mara ni yawng hpe ngai yin na hpyi nem ai Madu e, gawng kya ai.